J'ai tout quitté. Je marche. Je poursuis ma progression dans l'infini, ma progression vers l'infini. J'avance dans le désert de ma vie. Eux aussi, ils sont partis. Poussés, chassés par le dieu du vent, le village se meurt. La tempête fait rage. Le sable me fouette le visage, m'aveugle. Il pénètre en moi par tous les pores de ma peau comme des millions d'aiguilles qui me font mal et me torturent. Sa piqûre n'épargne rien. Elle me harcèle, mais je l'aime. Je ne perçois plus que des formes étranges, des silhouettes mouvantes, changeantes. Elles passent devant moi comme des ombres, comme des visions éphémères. Des formes naissent. Des fantômes. Ils filent devant mes yeux, s'effondrent aussi vite qu'ils se sont dressés. J'essaie de les identifier, de saisir leurs brefs instants de vie, leur existence fugace et éphémère. C'est beau, sublime, indescriptible. C'est indéfinissable. Je m'arrête aveuglé. Où suis-je? Qui suis-je? Que suis-je? Pourquoi suis-je là? Je m'allonge, épuisé, conscient de ma faiblesse. La naissance, la vie, la mort ne sont rien, juste une étincelle dans l'éternité. Des images défilent devant mes yeux. Sont-elles un mirage, le fruit de mon imagination? Des pensées tout aussi éphémères traversent mon esprit. À demi-conscient, je délire. Caresse du vent. Passage du temps. Souffle de vie et de mort. Certitude de l'instant présent. Incertitude de l'instant à venir. Oubli de ce qui fut. Plaisir de ce qui est. Attente fébrile de ce qui sera. Jouissance éphémère de ce qui est, regret de ce qui ne sera jamais plus. Sourire au souvenir des instants de bonheur passés, instants fugaces,
disparu sans trace visible, mais indélébile. Le vent souffle. Le temps coule et s'enfuit. Il s'éternise et s'évanouit dans l'oubli. D'où vient-il? Où va-t-il? Qui le sait? Un jour peut-être tu le sauras. Un jour peut-être tu découvriras le sens et l'essence de la vie. Nous ne faisons que passer. Tout passe. Toute vie est éphémère.